Iya, aku tembak pakai senapang. Sampernya apa? Ada. Bisa, Pak? Bisa? Pelan-pelan lah. Oi, ada anaknya. Iya. Masukkan Hondamu. Beraninya. Bang, Pi mau disamperin indoknya. Enggak. Aspah lapuk, bah. Ada? Hah? Telur?
Kita sudah di atas, bosku. Payah megangnya, bosku, handphonenya. Telur, bosku, telur. Oke, bosku, kita turun lagi, bosku. Betelor. Telur. Betelor. Ah. Berapa telurnya? Telurnya? Jangan. Hah? Kau bilang udah ada anaknya? Itu tahu, ay. Jauh juga beraknya kan?